Ферма 2 Дьол тааһа реалити-шоу. Олоҥхо дойдутугар умнуллубат түгэннэр Бүлүү эбэ кытылыгар ыччаттар түмсэллэр күлэн үөрэн көрсүһэн эн мин бииргэбит Самаан сайын сатыылаан турар кэрэ кэмигэр Сунтаар улууһун Күндэйэ нэһилиэгин таас сайылыгар Ферма 2 Дьол тааһа реалити-шоу тэрилиннэ. Амматтан, Үөһэ Бүлүүттэн, Ньурбаттан, Сунтаартан биэстии сулумах кыргыттар уонна уолаттар сэттэ күн устата сайылык ферма олоҕун билсэн, араас тургутууну аастылар. Манна ыччаттар фермаҕа олорон, тыа сирин үлэтигэр миккиллэн, бырайыак түмүгэр олохторун дьолун тааһын булуохтаахтар уонна биир бастыҥ ханыы биэ онну тыһыынчалаах путевкалары ситиһиэхтээхтэр. Табан ыламмыт таптал истиҥ тылларын эйиэхэ этэбин кулгаахха сипсийэн дьол тааһа эйиэхэ дьолу түстүөҕэ дьол тааһын күүһэ дьоллох сунтаарга Кулуһун тула түмсэн ыллыыбыт гитаранан хараҕым далыгар көрдүүбүт эйиигин оҕо чопчарар саҥата көрдөөх кулунчук хонугаанах мэччийэ сайылыкпыт барахсан олоҥхо дойдутугар умнуллубат саман сайын эдэр саас кэрэ кэмин кэрэһитэ олох Табан талан ыламмыт таптал истиҥ тылларын эйиэхэ этэбин кулгаахха сипсийэн дьол тааһа эйиэхэ дьолу түстүөҕэ дьол тааһын күүһэ дьоллох Сунтаарга Сунтаарга дьол тааһа. Төрдүс күн. Ааспыт биэриигэ олус үчүгэй уонна таһаарыылаах күн буолан ааспыта. Ол курдук биһиги дьоруойдарбыт балык бөҕөтүн хаптаран сайылык олохтоохторун күндүлээбиттэрэ, кыргыттар балык хатырыктаан күрэхтэспиттэрэ. Оттон эбиэт кэннэ Элгээйи нэһилиэгэр республика биир улахан айылҕа музейын көрбүттэрэ. Ол кэннэ Күндэйэ кооператив оҥорон таһаарбыт бородууксуйатын атыылаабыттара. Бүгүн биһиги нарын-намчы кыргыттарбыт бэйэлэрин дьоҕурдарын, сатабылларын көрдөрөн бастыҥ кэрэ куону талыахпыт. Фермаҕа төрдүс күн дьоруойдар буоларын курдук сарсыарда бөтүүк хаһыытынан туран ыамҥа бараары бэлэмнэнэллэр. Ол бириэмэҕэ дьолбут тааһа эмиэ сүппүт. Биһиги кэлэр күммүтүгэр кып-кырачаан тарбыйах күн сирин көрбүтэ. Кинини сайылыкка умнуллубат күннэри санаты сырыттын диэн сайылык олохтоохторо Дьол тааһа диэн ааты иҥэрбиттэрэ. Дьол тааһын көрдөөтүбүт, көрдөөтүбүт, ыытааччылар уонна булбатыбыт. Бэҕэһээ эмиэ үһүтэ сылдьыбыта, онно ыанньыксыт кыргыттар эмиэ күнү хыпту көрдөөбүттэрэ да булбатахтара. Онтон киэһээҥҥи ыанньыкка кэлэн ийэтин эмэ турар этэ. Дьэ ити курдук Ферма 2 реалити-шоу төрдүс күнэ саҕаланна. Маныаха ыытааччылар биһи дьол тааһын булбатах эбит буоллахпытына, биһиги кыттааччыларбыт номнуо булан билигин туталлар. Ол курдук бу илимҥэ саамай бастыҥ дьонунан биһиэхэ бу Амматтан Николай уонна Үөһэ Бүлүүттэн Вилюя буолбуттара. Онон дохсун ытыс тыһын эҕэрдэлээн этэн тураммыт бу дьол тааһын кинилэргэ тиксэрдэхпит буолун. Бастакы дьол тааһын гектар хамаандалла. Дьара салгыы барабыт, ол курдук Элгээйигэ күн бэҕэһээ үрдээ үчүгэйдик киһи хойукка ылыһыдьаммыт, оттон үрүҥ илгэ бу оҥорон таһаарбыт табаарын атыылаан, хамаҕатык, үрдээхтик 3 тыһыынчаттан тахса үбү киллэрбит дьоннон биһиэхэ бу пааралар буолаллар, ол курдук Мария уонна Илья. Онон кинилэргэ эмиэ бу иккис ди, номно? Иккис дьол тааһын туттарабын көҥүллээҥ. Дьэ ити курдук ферма 2 дьол тааһа реалити шоуну көтүппэккэ көрүҥ. Төрдүс күммүт дьэ саҕаланна. Гектар хамаанда бастакы дьол тааһын тутан кыайарга-хоторго сыал-сорук туруоруннулар. Дьэ туох хайдах буолар көрөн иһиэхпит. Онтон билигин сарсыардааҥы ыамҥа күргүөмүнэн барабыт. Хара сарсыардаттан ардах да ардах, ону тэҥэ кыргыттар дьиэлэрэ оргуйан олорор. Ньургустаанабыт хайа атаҕынан турбута эбитэ буолла, настырыанньата суох, барыларыгар кыыһырар, хаһыытыыр, уолаттар куттанан дьиэни эргийэ көтө сылдьаллар. Ньургустаанабыт ыалдьан хаалбыт. Иллэрэ күнтэн ыалдьаһатыр дьиҥэ. Ону тобу кыалларынан көмө оҥороору бу медик быһыытынан киирэн эрэбин кыраадыстыахпыт уонна кэпсэтиэхпит. Усунан ханнык баар киһи ыалдьан барар-кэлэр курдук балаһыанньаланнаҕына бырайыак ыһыллар туруктанар. Аха, кини дьиэтигэр барыан иҥин ханаталаан эрэр. Ньургустана. Организация жестко мөлтөҕөлүүм. Туох мөлтөҕүй? Туга мөлтөҕүй? Аҥардас ферма диэн ааттаах эрээри тоҕо үс ыанньыгы көтүттүүпүй. Мин ону сыаллах ботапыллабын. Отон ферма диэн эмиэ буолбатах биһиэнэ. Олох чистый ферма Эн оччоҕуна Элгээйигэ буолбуттан хомойо сылдьаҕын. Тугу? А, вообще ну тугу? Оччоҕуна? Ты без камеры так кэпсиэм. Оо, бэт хайдах эрэ хайырбыта. Маатырыллыыр хайыр. Ол иһин маарын Оля замечание биэрбитэ. Маатырылаама диэн. Вот, уолаттар эмиэ замечание биэрбиттэрэ ол иннинэ. Маатырылаама диэн. Холобур, Астааска көмөлөспөт, холобур, мин көмөлөһө сылдьабын. Ону иһитин хуйуун иин диэбиттэригэр бээһэ тоҕо Вилюяҕа көмөлөспөтүгүт иин диэбиттэрин. Бээһэ киниэхэ көмөлөспүккүт арт көмөлөһүн инньэ маһытын ээстэйин диэбитин курдук. Ол иһин хайыахпыт оту көмөлөһө сылдьабын Стаска. Туохтан дии Бээһэ киэһэ уота тахсыбыттарын кэнниттэн чайдаа диэн иһиилин ырбытым. Аны кэлэн олорбута, онтон хайдах буолан диэн ыйыппыппар типа манна ферма буолуохтаах этэ, типа ферма буотаах индиэбитин курдук онньуу туох развлечение атын баайы ферма буолуохтаатабыт индиэбит ынахтар көрүөхтээтибит онну күрэхтэһии буолуохтаатабыт диэн хайаабыт эппитэ Оччоҕуна Элгээйигэ хатан атыы барбатаҕа. Аха, аха, оннук буолла. Иҥнарас бары кэсэт хатаабыт. Ото бээһэ ким Вилюя лунчу дик кэсэт эрэ теке түүн туйбатахтара туйбатаҕа. Тики күнүс утуйаһаты мэһэйдиигиттиир. Психолог надо болар ол. Ото киһи кэсэтэ контакка барбаппын. Киирбэт. Киһитин кытта кэсэппэт. Итинник сытар. Сурах хоту иһиттэххэ Элгээйигэ сылдьан Стас билсэр кыыстаахпын диэбит. Баҕар кыыһырыы кыйыттыы төрүөтэ онно буолаарай, ол эрээри Ньургустаана ыарыйдым диир. Төһө да ыалдьыбыт иһин настырыанньата суоҕун дьоҥҥо таһаарара сатаммат. Хайыахпытый, киһибитин Күндэйэҕэ биэксэргэ көрдөрө илтибит. Короче, бээһэ туох буолбута. Били атыылыдьыппыт да. Онтон олорун хынньаннахпыт иинде. Кэсэттибит, короче. Анна ыйпыта типа кыстаахын да инне курдайын. Аны хауох инне таамды. Аты кастер кыын хуох да инне бит. Кастер кыын бар де таамды. Вот аны ата атип короче туохта серьезный туох инне хуох те таамды. Аны Эһуох хайда де тохта кэссета кыһын бар да не бар дебитин типа конфетный букетный период да иннебит. Эһуох просто кэссета бит инде дагамды. А хэп дебит оны бүппүтэ. Араха онну күнүлэ быһылаахтар да киһи мотой настроение того онно олу ыстааһа подведи гынаган диэппитер ыстаас кыстаахпат да отуйдаган индиэтин. Оны эн тохтиянныгыны кини өттүттэн Билбедим, короче, О, что то интерес им проявляет курдук вообще кэллэ да кэллэ да хотун сый да хотун сый болар это изначально. Баҕар онну көрдөрөр буолу. То баҕар буолу билбедим. Аны хайдах гына хонит. Бүгүн да кэпсэппэт. Постоянно да послать на посыл, короче, хайыр. Диэ курдук. Онна реально вообще конфликтный баутахта кэсси тахата хайата не бене не бене да болар. Надо чего-то. Он равненькая, чтобы я сюда не Лишние пар было. Маны хотят пульсатор. Вообще уохтан рада. Кычастыр говорим, кычастыр. Ағыз кути алым. Мен кие таққан бұны бұны. Эрехпин Олофенеребин боре билдерди. Мама, ты это не видела. Ньургустаана кэлиэтиин. Пип диир. Антибиотик белату цейтерексон. Кытаат үтүөр түргэнник. Эйиэхэ ыалдьыппыт. Постарын. Классно. Кызыбызга солай по-любому бар болар болду деп петтер Не соглашаешься. Не голостар. Күндейлер. Хассын кэлээр. Күндейлер, инди. Респект, инди. Кырдыга, кыттыга. Улахан кайгы бол, бакты бол. Ардахтаах табыллар үтүө сарсыарданнан күндү кыттааччылар уонна биһиги ыалдьыттарбыт. Бүгүн биһиги эмиэ биир интэриэһинэй ыалдьыты көрсүөхпүт Петр Романович Егоров Сунтаар Селик тэрилтэ биир главнай исписэлииһэ эдэр кэскиллээх үлэһит. Айылҕа сэдэх уонна дьикти дьайыылаах минералын цианиты Саха сиригэр соҕотох Сунтаар улууһугар хостууллар. Кэмпэндээйи сиригэр сир анныттан тахса сытар циалит кэлэртэн кэлэр көлүөнэҕэ тиийэр элбэх саппаастаах. Сүүрбэ биирис үйэ минералыттан араас дьиэҕэ-уокка туттуллар, оннооҕор сүөһү аһылыгар туһаныллар бородууксуйаны Сунтаар циалит тэрилтэтэ оҥорон таһаарар. Аны билигин циалит састааптаах тутуу матырыйаалын оҥорон улахан производствоҕа тахсыыны торумнууллар. Оттон селит аны бутуу хайтах туһалааҕый диэн буолар. Ол боппуруоска киирдэххэ, селит куһаан хытыы оҕорор оҕорорунан сибээстээн, үчүгэйдик күүскэ куһаан хытыы сииги оборор. Ону бу маннык продукция оҥорон таһаарбыппыт. Туохтан дезодорант для холодильника Зеофрештен ити буллаҕына итини уган кээһэҕин уонна биир ыйы быһа хытын хымырын билбэккэ олороҕун. Оттон холодильник кыратык хыттаннаҕына аны туран бу куһаҕан хыты эмиэ ити холодильник киэнин курдук свойстволааҕын быһыытынан атах таҥаһыгар аналлаах оҥорбуппут. Бу атаҕын таҥаһыгар киэһээ кэлэн баран уган кээһэҕин. Ол уган кээспит кэнниттэн кини хассын күнүгэр уже кураанах сыта суох бачыыҥканы уктан бараҥҥын кэтэҥҥин бараҕын. туран үчүгэй диэн буллаҕына бу мин бэйэм эмиэ итиннигэн туттубутум. Миэхэ атаҕым ууланар, ыныртык ууланар игин этэ. Ону где-то чэ алта ыйын курдук туттубуппун кэнтэн өйдөөн көрбүтүм атаҕым ууламмат буолбут. Уонна кэргэним атаҕын сыта ханна сытаабыты диэри кэлбит Уонна өссө бу маннык мелкай бурдук курдук фракциятынан пробный туох оҥоро сылдьым. Супер очищающий скраб диэн для лица и тела. Бу маны былырыын оҥорбутум дьон сэргээбитэ. Онтон быйыл буллаан бу упаковкатын уларытан эмиэ апробациялыыр дьон, ону дьоннор буллаҕына ити особенно эдэр кыргыттар ылаллар этэ, били прыщиктаах проблемнай кожалаахтар, ону ылан туттан көрөн бараннар хас кэлиэххэ сөбүй? Хаамыы ыараабыта тыһынчык кимэҕэ хатлаһааччыбыттара куораттан. Кумааҕы оҥоруохха сөп, сиэлитинэн эмиэ. Ол кумааҕы оҥордоххо тугун били скоропортящий продукталар баалар бытта. Скоропорттар ол ону сиэлитинэн оҥоһуллубут кумааҕы дьаһахтары оҥороон, оччону ол оннукка продукта өр хытыйбакка сытар. А оны өссө тыа хаһаайыстыбатын ылан көрөр буоллахха, биһи бара хортуоска олордобут, эти араас овощи, фрукты. Ол овощи, фруктыга бу маннык сиэлит эми аһары үчүгэй буолар. Холобура, хортуосканы хостоотубут, куурдабыт уонна ити быылынан, бурдугунан маннык кыратык буккуйа припудривайды, припудривайды ыламмыт уурдахпытынан тукайбыт биһиэхэ хаҕа халыҥаабат бастакытынан, Хаха халыҥаабат буолар уонна срок хранения уһаан хаал уһуур. Даже тоҕус ыйга дылы. То есть биир сыл киһи спокойно храни гыныан сөп. Туһалаах кэпсэтии кэнниттэн биһиги нарын-намчы кыргыттарбыт күрэххэ бэлэмнэнэ бараллар. Күрэх аата уол хараҕын умат диэн. Онон уолаттар долгуйа кэтэһэллэр. Ол бириэмэҕэ Ньургустаанабыт балыыһаҕа көрдөрүнэн кэллэ, баарыан дьиэбэр барабын диэбит буоллаҕына, салгыы бырайыакка кыттабын диэн бигэ санаатын эттэ. Бүгүҥҥү үөрүүлээх бүтэ күнэ буолуохтун убастабыллаах таас сайылыгын дьон-сэргэтэ уонна бүгүҥҥү күммүт ытык-мааны ыалдьыттара. Бүгүн биһиги билсибиппит, көрсүбүппүт номнуо төрдүс күнэ. Ол курдук кыргыттар, уолаттар номнуо бэйэ-бэйэлэрин кытта ыкса билсиһэн, биир хамаанда буолан ханыылаһан сүрдээх үчүгэйдик бу сэттэ күнү атааран эрэллэр. Сөп бүгүн биһиги оттон уолаттарбытын бу иннинэ окко, илимҥэ уонна күүстээх үлэҕэ, ынах ыһыҥҥа тургутан көрөммүт, кинилэр күүстэрин-уохтарын, сатабылларын уонна санааларын көрбүппүт-истибиппит. Аны билигин кыргыттар уочараттара үүннэ. Ол курдук биһиги кыргыттарбыт, биһиги уолаттарбыт харахтарын уоттуохтаахтар. Сири уолаттар, эһиги бүгүҥҥү тэрээһинтэн тугу кэтэһэҕит, тугу көрүөххүтүн баҕараҕыт? Ото биһиги бүгүн кыргыттар бүччөба кыттыахтара диэммит эрэнэбит, кэтэһэбит. Манна Хайылыкка концерт көрөр диэн мин бар оһуба үчүгэй буолуохтаах диэн. Тэмэнэн нэдиэлэ кумаарыбын. Бу кэлэн аҥаардарбытыттан харахпытын үөрдүҥ, уматыҥ диэн эрэнэ кэтэһэбит. Кэлэн аҥаардар сүүлээн дуу, ыллаан дуу, отон саҥаларгытыгар күүтэбит. Уолаттарбыт эрэллэрэ улахан эбит, онон кыргыттар бу көрөргүт курдук сахалыы мааны таҥаһы сайбаччы кэтэн, олус кэрэтийэн сылдьаллар дьэ, күүтэбит тугу гыналларын. Чэрэ уолаттар, биир, икки, үс! Дьэ, кыргыттар, биһи харахпытын үөрдүҥ! Кимтэн кимнээх, хантан ханнаах кыыс кэлэн турар диир буолахатына, мин Бүлүү бөлөх кыыһа буолабын. Бүлүү эбэ хотун биэрэгэр төрөөбүтүм. Үөһээ Бүлүү улууһугар, Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр 1997 сыллаахха кулун тутар бастакы күнүгэр төрөөбүтүм. 2009 сыллаахха землестроитель буолан төрүттэммитим. Бэйэм успуорду өрө көтөҕөбүн, спорт фаната буолабын. Бастакы уочарат вольнай борбаны өһөбүлүүбүн, вольнай борба фанатабын. Кикбокса, тайбокса фанатабын. Тоҕо диэтэххэ, оҕо сылдьан, студенныы сылдьан спортсменка этим. Дальний Восток, Сибирь, Россия чемпионката этим урут вольная борьба. Мин элбэх оҕолоох ыалга бэһис оҕоннон төрөөбүтүм. Биһиги дьиэ кэргэммитигэр хаамай улаханым убайым уонна түөрт кыыс кыргыттарбыт. Кыра эрдэхпиттэн үҥкүүлүүрбүн сөбүлээммин оскуолаһахха сылдьан Түһүлгэ народнай ансаамбылга солистканан сылдьыбытым, үҥкүүлээбитим. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын культура колледжыгар үөрэнэ киирбитим. Үс сыл үөрэнэн бараммын Арктическай государственнай институтка эмэ хореография салаатыгар үөрэммитим. Эбээм аатынан нарын-намчы, минньигэс астаах, сымнаҕас майгылаах буоллун диэн Мария диэн күн сирин көрдөрбүттэрэ. Үрдүк үөрэхтэниин үлэһит кыыс буоллун диэн республиканскай Үөһээ Бүлүүтээҥҥи республиканскай гимназия Михаил Андреевич Алексеев аатынан оскуоланы бүтэрбитим. 2014 сылга учуутал идэтин баһылыам диэн технология и предпринимательство диэҥҥэ үөрэммитим. Онтон өссө аһара кыра оҕолору сөбүлээммин 2016 сылга воспиталта Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэххэ киирбитим. Билигин булаан Дьокуускайдааҥҥы уһэттис нүөмэрдээх Күнчээн детсадка иитээччиннээн үлэлиибин. Идэбин наһаа таптыыбын, оҕолорбун эмиэ ахтабын аҕай билигин эмиэ. Иллэҥ кэмэр буоллаҕына кыргыттары кыраһыабай буоллуннар диэн баттах оҥоробун, баттах кырааскалыыбын. Уонна иллэҥ кэммэр буоллаҕына иистэнэрбин сөбүлүүбүн уонна хаамыы сөбүлүүрүм диэн ас астыырбын сөбүлүүм. Спасибо. Марияҕа махтал. Кимтэн кииннээх хантан хааннаах кыыс оҕото кэлэн турар эбит диир буоллаххытына, үс күннээх Күндэйэ ытык кырдьаҕаһа, тыыл үлэ бэтэрээнэ СССР сибээһин туйгуна 92 саастаах Иванов Прокопий Михайлович мааны кыыс сиэнэ буолабын. Ийэм бэтэринээр идэлээх Иванова Зинаида Прокопьевна буолар. Мин 2000 сыллаахха Күндэ орто оскуолатыгар үөрэнэ киирбитим. Киһиргии таарыйа кэпсээтэххэ, оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан научно-практическай конференцияларга кыттан Россияҕа тиийэ миэстэдэһэ сылдьыбыттаахпын. 2011 сыллаахха оскуолабын кыһыл көмүс мэдээлинэн бүтэрэн Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет автодорожнай факультетыгар үөрэнэ киирбитим уонна 2015 сыллаахха кыһыл дипломнаах бүтэрбитим. Билигин илиинэн иистэниинэн дьарыктанабын. Араас тааһынан, оҕуруонан, сутааһынан араас киэргэллэри оҥорон кыргыттары, дьахталлары киэргэтэбин, эбии дохуот киллэринэбин. Олоххо сыалым бэйэбин булунуу, саҥаны арыйыы, олоххо көхтөөх буолуу уонна саҥаны, кэрэни тарҕатыы буолар. Болҕомтоҕо тиэрдэргэ махтал. Иккис түһүмэхпит биһиэнэ тобул толкуй диэн һэ. Ол толкуйбут биһиэнэ биллэн туран курдук кыыс оҕо омук анала диэн өс хоһоон этэринии кыргыттар бары өттүнэн дэгиттэр буолуохтаахтар. Ол дэгиттэрэ кинилэр ыал ийэтинэн өс хоһоон тула барыахтаах. Онон буоллаан оттон кинилэр киэҥ көрүүлээх уонна оттон бу нууччалыы таха кругозордаах уонна билиилээх-көрүүлээх буоллахтарына ордук уолаттар сөбүлүү көрөллөр диэччилэр. Кыыс уол иннигэр хайдах буолуохтааҕый уонна тугу албастаан кини сүрэҕин сүүйүөн сөбүй? Нууччалыы поговорка баар дии. Путь к сердцу мужчины лежит через желудок диэн. Онтон уол иһин биир күн аһыырын билиир. Онон минньигэс астаах буолбаҕына, кыыс буолбаҕына уол күнүһү билии көрө диһэн Онон кыыс хайдара киниэхэ кыыһы көмүскүөн баҕарыан наада буолуо. Хайдара наһаа күүстээх баай кыргыттары наһаа билэҕит диэн бэйэм кыыс санаа наһаа оннук. Кыыс буоллаҕына нарын-намчы, эр киһини өйүүр, убаастыыр, эрэлгэ угуйар, үлэҕэ угуйар буолуохтаах дии Уонна холобура үчүгэй били Эр киһи кэллэҕинэ үөрэ-көтө көрсүөхтээх, поддержкалыахтаах дии саныыбын. Уонна Самое главное өйөбүл баар буолуон эр киһиэхэ. Уонна эрэбил. Эр киһини абылыыргар тугу гынаҕыный Бүлүүгэ? Эр киһини уолу поддержкалыахтаах, үлэтигэр көмөлөһүөхтээх. Тугу тугу эрэ кыайбатаҕына, хатаабатаҕына сүбэлээн-амалаан биэриэхтээх. Уонна кыыс бэйэтэ асчыт буолуохтаах, дьиэни ыраастык тутуохтаах. Уонна бэйэтин көрүнэ сылдьыахтаах, бэйэтин тупсара сылдьыахтаах уонна бэйэтин сайыннара сылдьыахтаах, үөрэниэхтээх, онно манна сайыннарыахтаах бэйэтин. Аты мин анаабар биһиги дьиэ кэргэммитигэр уопсайынан биир буолуон диэки Бүлүү хотун эбэ устунан мин анаабар түөчүлэр Далбар хотун буолабыт биһиги. Мин анаабар онно дьиибин наана бу туох диэн дьахтар буоллаҕынан моонньу буолтаах, дьээдьитэ буолтаах. Атын курдук ана. Дьиэ буоллаҕынан туох диэн аһылгастыыбын, дьиэ уйуохтаахпын, иһит уйуохтаахпын. Онно хотоммун Вот это идеальное туох атаҕа реалия хайдах буолар билбэт. Чабарга махтал, кыргыттарга 93 кыһа, оны эһигини үһүс түһүмэххэ атаарабыт. Мин мин хоһоон айарбын сөбүлүүбүн. Окон баран хоһооммун атын дьоннор ылааччылар. Бэйэм ылааччым суох. Булчут сиэрин толорон, ыраах тыаҕа тахсабын, оллоон уота умайар, хараҥа түүнү сырдатан, көс бастыҥа оргуйар, булчут санаатын аһардан, ханна эрэ хаһыытайах айаатаҕан эрдэҕэ, Ханна эрэ тугут муннаах эмиий суохтаан турдаҕа, оллоон уота умайар, хараҥа түүнү сырдатан, күөс бастыҥа оргуйар, булчут санаатын аһардан. Дойду симэҕинии силигилии ситтэҕэ аҕалаамай үрүҥ. Гитарбын тутан киирдим, аны бу оператор отурбаны бартын пис тутан киирэн иһэргэ хомойуоҕа иһин буолбатах бу киэргэллэр. Тускулааны Нюргянованы эмиэ кэлэн көрүөххүтүн сөп, пожалуйста. Уонна бу тарҕалары кыргыттары кэтэрдэн көрдөрүөхпүн баҕарабын. Аня бу ханнык ньыманнан тиһэҕиний бу? Это эпитим курдук сутажная техника диэн буолар. Бу манна уһун-уһун сутаж тарбах хоруомпа тубатыгар манна хас биирдии сутааһын эрийэ-эрийэ тигиллэр наһаа уустук илии үлэтэ буолар. Бу биир илин кэбиһэргэ бу манна үүрбэччэ күн били ото тохтолоһуох үлэ наада. Эп махтанабыт. Курдук чэ кыргыттар бары олус үчүгэйдэргит. Онтон бастакы миэстэни эрэтэбит. Тоҕо этэргим кыргыттар бары бу очколара тэбис-тэҥ. Эрээри биир биир очконнан олох тахсан кэлбит отой үчүгэй көрдөрүүлээх кыыс баар. Ол кыыһы бары сэргээбиттэр, көрбүттэр, истибиттэр, кыраҕы харахтаахтар хөбүлээннэр ото киниэхэ биир очконнан улахан баал туруорбуттар хэп, ону барыларын этэ барбаппыт. Ол курдук дьол тааһын кистэлэҥнээх, хара өҥнөөх, суос соҕотох тааһы биһиэхэ ылар бүгүҥҥү күрэх күрэспит сүрүн кыайыылааҕа ол курдук Захарова Ольга! Эҕэрдэлиибит! Бастакы дьолун тааһа! Кыргыттарбыт бу курдук уолаттар харахтарын уоттаан, манньытан үчүгэй тэрээһин буолла. Сайылык түһүлгэтин мааны ыалдьыта Аскалон Павлов кыыһа, ырыаһыт Луиза Павлова тэрээһини олус киэргэттэ, хас да ырыаны бэлэх уунна. Кини Күндэйэ нэһилиэгэр көмүс кийиит. Бары бииргэ Кэм-кэрди күрдүйэр, дьэҥкир уу сүргүрэр, алахайынныыр алах устар. Сыл хонук сундулуйар, дьэҥкир уу будулуйар, алаҕай мин сэрэйэбин, мин сылаас сыһыаным тоҥон эрэр диэн. Түүн курдук олохто төннөрө бүттүн Аныгыскы биэриигэ киэһээҥҥи ыам хаамыытын көрүөххүт, дьоруойдарбыт номнуо уопутуран титииккэ дьиэлэрин курдук сылдьаллар. Ол кэннэ сайылык олохтоохторо бэйэлэрин дьарыктарын, хоббиларын көрдөрүөхтэрэ. Бүгүҥҥү биэриигэ сытыытык турбут Ньургустааны боппуруоһа ситэ салҕанар, туох кэпсэтии буоларын аныгыскы биэриигэ көрүҥ. Кэм кэрдии үрүлүйэр, дьэҥкир уу сүргүрэр, алахайынныыр алах устар. Сыл-хону сундулуйар, дьэҥкир уу будулуйар, алаҕай мин сэрэйэбин, мин сылаас сыһыаным тоҥон эрэлийдиэн. Түүн курдук олоххо төннөрө бүппүн диэн. Мин сылаас сыһыаным тоҥон эрэрийдиэн, Түүл курдук олоххо төннөрө бүттүн диэн. Түүл курдук олоххо төннөрө бүттүн диэн. Махтал! Улуһун тула түмсэн ыллыыбыт гитаранан Араҕым далыгар көрдүүбүт эйиигин оҕо чопчарар саҥата Көрдөөх кулунчук хонугаанах мэччийэ сайылыкпыт барахсан олоҥхо дойдутугар умнуллубат саман сайын эдэр саас кэрэ кэмин кэрэһитэ Олох табан талан ыламмыт таптал истиҥ тылларым эйиэхэ этэбил кулгаахха сипсийэн дьол тааһа эйиэхэ дьолу түстэҕэ дьол тааһын күүһэ дьоллох сунтаарга табан талан ыламмыт таптал истиҥ тылларым эйиэхэ этэбил кулгаахха сипсийэн дьол тааһа эйиэхэ дьолу түстэҕэ дьол тааһын күүһэ дьоллох сунтаарга Сунтаарга